كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тема дара, дуьйцу тӀаккха ду вай тахана ат-таяммум. التيمم لغة. Языковое значение хӀун ю таяммум бохучун? القصد. Цхьа хӀуманна Ӏалашо хилар. ومنه قوله تعالى, цунах ду АллахӀ Делан дош: ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. Аша, тӀаккха вониг, боьханиг, иза схьа ма къастийла боху, цунах сагӀа луш. وشرعا, шариӀатехь, مسح الوجه واليدين بالصعيد الطيب. ШариӀатехь иза масхь дар ду, протирать дар ду, юьхь а, ши куьг а цӀеначу латтанца. على وجه مخصوص, къаьстина агӀор, تعبدا لله تعالى, АллахӀ Далла Ӏибадат дарна. وهو من خصائص الأمة المحمدية. Иза хӀокху уммат, Мухьаммад уммат, صلى الله عليه وسلم, цунна къаьстина, цунна особенностех ду иза. روى جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: Пайхамара элира: أعطيت خمسا لم يعطهن نبي من الأنبياء قبلي. Суна пхи хӀума делла, соьл хьалха цхьанна элчанна делла доцу. نصرت بالرعب مسيرة شهر. Суна толам белла АллахӀ Дала кхерам тассарца. Цхьана баттахь некъ баллал йолчу юкъаметтиган ша вогӀу аьлча керстанна даг чу кхерам тоссуш. وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. Латта суна АллахӀ Дала дина маьждиг а, цӀена а. ЦӀена طهورا бохуш дерг, то есть кхузахь ламазан цӀена, хин метта долуш. والتيمم يكون بدلا عن الوضوء والغسل عند تعذرهما. Тема дар иза метта догӀу ламаз эцарна а, лийчарна а, и шиъ хала хилчи. То есть лийчар а, ламаз эцар невозможно хилча стеган. قوله تعالى، فائدة إثرائية، قوله تعالى، пайда, АллахӀ Делан дош: فلم تجدوا ماء فتيمموا. Нагахь санна шуна хи ца карийчи, тема де. يدل على أنه لا يجوز التيمم، то есть إلا بعد بذل الجهد في طلب الماء. ХӀокху аято тӀенисдо вай, мегаш ца хилар тема дан, إلا بعد بذل الجهد في طلب الماء, стаг къахьегар хиллачул тӀаьхьа бен хи лахаргахь. فالتيمم رخصة لمن لم يجد الماء. Тема дар иза аьтто бу Дала елла стагана, паргӀато ю иза хи ца карийна волчунна. ولا يقال في لغة العرب, тӀаккха Ӏарбойн маттахь ца олу لم يجد, кара ца дина, إلا لمن طلب, лехначунна бен. То есть хьо цхьана метте охьа а хиъна, кара ца до, ца олу боху цо Ӏарбойн маттахь. وجد يجد، لم يجد ца олу, хӀума лехча бен, بعد الطلب бен. فلم يصب ما يريد. Лаха а лехна, шена оьшург цуьнга ца кхаьччи, тӀаккха бен олуш дац لم يجد. Цундела аятехь فلم تجدوا аьлчи, шуна ца карийчи, то есть лехначул тӀаьхьа ца карийчи боху маьӀна ду. متى يشرع التيمم؟ Тема дар маца мегаш ду? يشرع التيمم, или يشرع ала мега, عند العجز عن استعمال الماء حقيقة أو حكما. Нагахь санна хи лелорах стаг гӀорасиз хилча, حقيقة أو حكما бохург ду, хӀинца цо масал далор ду. مثال العجز الحقيقي. Иза баккъал гӀорасиз хилча стаг, أن يكون في صحراء وليس معه ماء. Эрна арахь ву иза. Хи а дац цуьнгахь. أو يحبس في غرفة. Я чувоьллина ву иза цхьана чоь чу, ليس فيها ماء, цу чохь хи а доцуш. أو يكون الماء في مسافة بعيدة عنه عرفا. Я хи цунна чӀогӀа гена ду, то есть нехан обычайхь гена лоручу агӀор. ونحو ذلك, я иштта цунах тера кхин агӀонаш. مثال العجز الحكمي. عجز الحكمي маца ю? أن يوجد الماء, хи хилар ду, ويعجز الشخص ويعجز الشخص عن استعماله. Делахь стаг гӀорасиз ву иза использовать дарх. إما لخوف الضرر على جسده, я цунна кхерам бу, и хи цо лелийча цунна дегӀан. أو لحاجة له في الشرب, я и стаг хьашт ву и хи маларе. أو لشدة البرد, я чӀогӀа шийла ю. ونحوه, я иштта церах тера кхин хӀуманаш. والدليل قوله تعالى, цунна далил иштта хӀинца вай йийцина йолу агӀонашкахь хин метта тайамам дан мегаш хилар, فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا аьлла ду. ولحديث أبي ذر قال: قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла: إن الصعيد الطيب طهور المسلم. Баккъалла латта, цӀена латта, иза бусулба стеган цӀано ю иза. وإن لم يجد الماء 10 سنين. 10 шарахь цунна хи ца карадахь а, цу латтанца тайамам дичи ваьлла ву иза. فإذا وجد الماء, амма шена хи карийчи, فليمسه بشرته, и хи шен чӀорах хьокхийтийла цо, аьлчи хица ламаз оьцийла цо. يشرع التيمم للطهارة المستحبة. Иштта тайамам дан мегаш ду мустахьаб, фарз доцуш долу ламаз эцар ду, я, масала, ламаз дан хӀуттучу хенахь ламаз эцар фарз ду хьуна. И фарз а доцуш, вуьшта мустахьаб долчохь тайамам дар мегаш ду. فإن النبي صلى الله عليه وسلم تيمم لرد السلام. Элчано салам даларна, дуьхьал жоп даларна тайамам дина. وقال, цо аьлла: إني كرهت, суна ца дийзира, أن أذكر الله إلا على طهر, АллахӀ хьахо, إلا على طهر, ламаз карахь долуш. То есть и ца мега ца аьлла цо, суна ца дийзира. Хьахо мегаш ду иза, делахь гӀоле дерг ламаз карахь долуш ду. Цундела тайамам дина аьлла. أخرجه أبو داود وصححه الألباني. بما يكون التيمم؟ Тайамам муха, мича хӀуманца хуьлуш ду иза? يكون التيمم بتراب طهور. Тайамам цӀена латтанца хуьлуш ду. له غبار, цу латтан чан а хила еза. يعلق باليد, куьйгаца, куьйга тӀе хӀотталуш, тӀеюжуш. إن وجده, цунна и карийча, тӀаккха тайамам дар хир ду цунна оцу латтанца. لقوله تعالى, АллахӀ Дала бохург дела: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ТӀаккха шуна хи ца карийчи, цӀена латтанца тайамам де. Шайн яххьаш тӀе а, куьйгаш тӀе а цу латтанах хьокхуш. فإن لم يجد ترابا تيمم بما يقدر عليه من رمل أو حجر لقوله تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. Стагана латта кара ца дахь, цо тайамам дийр ду шен ницкъ кхочуш долу хӀуманца. ТӀаккха лаьттара гӀум хуьлийла иза, я тӀулг хуьлийла иза. АллахӀ Дала бохург дела, АллахӀах кхера ницкъ ма-кхоччура. Шен ницкъ кхочург дина цо. ولا بد أن يكون التراب طهورا. Латта цӀена хила деза. فلا يصح التيمم بالتراب النجس. ТӀаккха нажас долуш долу латтанца тайамам дар нийса хир дац. الذي تلوث ببول ونحوه, масалан, хьаццани, я, масалан, доккха гӀуллакхцани бехделла долуш долу латта, масалан. Цунца тайамам дича нийса хир дац. لقوله تعالى, АллахӀ Дала аьллан дела: فتيمموا صعيدا طيبا, аьлла, цӀена латтанца. طيب бохург طهور, цӀенниг ду. ولحديث حذيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وجعلت لنا الأرض كلها مسجدا وجعلت تربتها لنا طهورا. ТӀаккха элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, латта АллахӀ Дала вайна ша долу латта маьждиг дина. Аьлча дӀа а хӀоьттина цу тӀехь ламаз дан мегаш. ТӀаккха цхьайолу меттигаш йиссалца кхечу хьадисашкахь истисна йина йолу ламаз дан ца мегаш. Ша латта бахьана долуш дац иза, делахь меттиг бахьана долуш ду иза. ТӀаккха иштта латта, то есть и латта аьлча земля ду вай, тӀаккха цу тӀехула хуьлуш долу латта дарий, иза вайна АллахӀ Дала цӀано йина. То есть ца тӀахӀур, и цунна хи ца хилча, и цунна тайаммум дан мегаш. التيمم يرفع الحدث رفعا مؤقتا إلى حين وجود الماء. Тайаммум даро, цо ламаз карахь хуьлуьйту цхьана ханна. يرفع الحدث аьлча, ламаз карахь ца хилар бохуш долу куц дӀа а айдо цо цхьана ханна, ма-дарра маьӀна даьккхича. Вуьшта аьлча, ламаз карахь хуьлуьйту цо цхьана ханна. Мел хан ю иза? إلى حين وجود الماء, хи карадаллалц. ولذا, цундела, يجوز التيمم, тайаммум дан мегаш ду, قبل دخول وقت الصلاة, ламаз хан тӀехӀоттале а. وله أن يصلي بتيممه, цунна мегаш ду, цо эцу шен тайаммумца ламаз дан, ما شاء, шена луучул, من الفرائض, фарзаш а, والنوافل, суннаташ а. فإن وجد الماء, нагахь санна хи цунна карийча, انقطع التيمم، انقطع حكم التيمم. ТӀаккха тайаммуман хьукма дӀадер ду цунна тӀаккха. فروض التيمم. Тайаммум даран фарзаш. Дуьххьарниг النية. وهي عبادة قلبية. Ният хилар ду. Ният иза дега Ӏибадат ду. ШолгӀаниг مسح الوجه. Юьхь тӀе, юьхь протирать яр цо, ши лаьтта тӀе ши куьйга тӀе воккху. Гуш ду-кх вайн цо лаьтта тӀе куьйгаш тухуш иштта. Ю и ши куьйга бетта тӀе хьакхар. КхоалгӀаниг مسح الكفين, шин куьйга тӀе хьакхар. Ши куьйга, то есть хӀокху вайн хьагуш долу дакъош ду, и куьйгаш цу тӀе хьакхар. От кончика пальца до кисти. اليمين أولا, дуьххьара аьтточун тӀе хьокхур ду, ثم شمالا, цул тӀаьхьа аьррочун, то есть аьррониг аьтточун тӀе хьокхур ду, цул тӀаьхьа аьттониг аьррочун тӀе хьокхур ду. لقوله تعالى, АллахӀ Дала аьллан дела: فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. Шайн яххьаш тӀе, куьйгаш тӀе, иза протирать иза бан. وفي حديث عمار رضي الله عنه: إنما يكفيك أن تقول بيديك هكذا. Иштта Ӏаммаре пайхамар ма-аллара, хьуна кхачам бар أن تقول, تقول кхузахь أن تفعل боху маьӀнехь ду. قال فعل бохучу маьӀнехь леладо. Иштта ахь динехьара кхачам бар хьуна аьлла, шен юьхь тӀе хьаькхира цо ши куьг. ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة. Цул тӀаьхьа шен ши куьг цхьазза латта тӀе туьйхира цо. ثم مسح الشمال على اليمين. Цул тӀаьхьа аьрро куьйгаца аьтто куьйгана тӀехула хьаькхира цо. وظاهر كفيه ووجهه, иштта шен ши куьг тӀехула тӀе хьаькхира цо и. ووجهه, иштта шен юьхь тӀе хьаькхира цо и куьйгаш. ДоьалгӀаниг الترتيب, рагӀ ларъяр. لقوله تعالى, АллахӀ Дала аьллан дела: فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. Шайн яххьаш куьйгаш тӀе хьакха аьлла. Хьалха юьхь яьккхина, цундела юьхь иза первый рукн ю, то есть тартибехь первый йолуш юьхь ю, цул тӀаьхьа ши куьг. فقدم الوجه على اليدين. Цо юьхь АллахӀ Дала хьалха яьккхина шин куьйгал а. إن خشي خروج الوقت لو استعمل الماء فهل له أن يتيمم؟ Стаг ламаз хан я араяларна, дӀатиларна кхеравелча, цунна мегар дуй хи лела, то есть хи лелош и ламаз эца хӀоьттичи, ламаз хан дӀатиларна и кхоьруш хилчи, цунна мегар дуй тайам дан. الواجب عليه الوضوء أو الاغتسال ولو خشي خروج الوقت. خروج الوقت. Важиб ду цу стагана тӀехь ламаз эцар я лийчар, ламаз хан туьллуш тидарна и кхоьруш валахь а. بل لو استيقظ متأخرا, мелхо и стаг самаваьлча тӀаьхьависсина, وخشي خروج الوقت إن اغتسل. И кхера а кхеташ, масалан, ша хӀинца лийчичи хан тила мега-кх шен ламаз хан аьлла. فجمهور العلماء على أنه يلزمه الاغتسال. ДукхагӀа болу Ӏелам наха цунна тӀехь ду баха лийчар. لأنه معذور, хӀунда аьлча иза бехказло ю цунна, оправдание ю цунна. ولا يشرع له التيمم حينئذ. Цунна мегаш дац цу хенахь таяммум дан. ولا يشرع له. صفة التيمم. Муха ду цунна таяммум даран куц. يضرب الأرض بيديه ضربة واحدة. ТӀаккха лаьтта тӀе цхьазза куьйга тухур ду цо, шен ши куьг лаьтта тӀе цхьазза тухур ду цо. واستحب العلماء أن تكون أصابعه مفرجة. Ӏелим наха мустахьаб лаьра цунна ши куьйга пӀелгаш шуьйра дӀасадаьржина хилар. Вай сурт тӀехь ма хӀун дара? Ван иштта юкъахь херонаш йолуш дӀасахердина ду цунна. Иштта дӀасахердина хилар и пӀелгаш. ШолгӀаниг يمسح وجهه. Шен юьхь тӀе хьокху цо иза. يمسح ظاهر كفيه براحتيه. ТӀаккха цо шен куьйга тӀехула хьокху кера юкъ царна. То есть вай кера юкъ и ладонь олий цунах оьрсийн маттахь. Иза куьйга тӀехула тӀе хьокху. يمسح اليمين ثم الشمال. ТӀаккха первая, левый ладонь, иза куьйга тӀехула хьокху, вторая, правый куьйгаца левый куьйга ладонь тӀе хьокху. Цул тӀаьхьа и вай куьйга тӀехь, пӀелгаш тӀехь долу латта использовать дан дисний вай, иза юьхь тӀе хьокху. То есть иза хьалха юьхь тӀе хьокху важа диснарг. Иштта кера юкъ царний куьйга тӀехула тӀе хьокху. فائدة, пайда. لو عدم الماء والتراب. Хи а, латта а ца хилча стеган. كما لو حبس في مكان لا تراب فيه ولا ماء. Масалан, стаг чувоьллина цхьа метте. Латта а дац цигахь, хи а дац. فإنه يصلي على حسب حاله. Шен хьоле хьаьжжина ламаз дийр ду цо. محافظة على الوقت الذي هو أعظم شروط الصلاة. Ламаз хан лар а еш, уггар ламаз бехкамашах боккха бехкам болу. ولا يعيد, и ламаз юхадийр дац цо. ويسمى, цу стеган цӀе йоккху فاقد الطهورين, ши цӀано яйнарг аьлла, то есть хи а, латта а дайнарг. وجود الماء له أحوال ثلاثة. Хи карадар, таяммум динчул тӀаьхьа хи карадар, цунна кхо хьал ду. Дуьххьарниг. أن يجده قبل شروعه في الصلاة. Цунна хи карадар ду ламаз иза чу волале. فإنه يجب عليه الوضوء. Иштта хьолехьа цунна тӀехь ду ламаз эцар. ولا يجوز له الصلاة بالتيمم. Цунна мегар дац таяммум а дина ламаз дан. ШолгӀа хьал. أن يجده بعد الصلاة. Ламаз динчул тӀаьхьа цунна хи карадар. فلا حرج عليه. Цу стагана тӀехь гатто яц. ولا يعيد الصلاة. Цо ламаз юхадийр дац. لما رواه أبو داود في قصة الرجلين اللذين تيمما ثم صليا. ТӀаккха Абу Дауда дийцина шина стеган дийцар, и ши стаг ву, и шиъ таяммум а дина, цул тӀаьхьа ламаз дина волу, ثم وجدا الماء في الوقت, цул тӀаьхьа цаьршинна и ламаз хан дӀаялале, эцу сохьта хи карийра цаьршинна. فأما أحدهما فلم يعد الصلاة. Цхьамма ламаз юха ца дира. وأما الآخر فتوضأ وأعاد, вукхо ламаз эцна юхадира. فقدما على النبي صلى الله عليه وسلم. Шиъ элчанна тӀевеара. فأخبراه الخبر. Цаьршимма дийцира элчанга шайшинна тӀехӀоттаделларг. فقال للذي لم يعد, ламаз юха ца динчуьнга элира цо: أصبت السنة. Ахьа, хьуна суннат ду аьлла. Суннат кхаьчна хьуна. Ахьа, суннатехь ма-дарра нийсаниг дина ахьа, юха ца дина. وقال للذي أعاد, юхадинчуьнга аьлла: لك الأجر مرتين, хьуна шозза ял хир ю аьлла. То есть цхьазза цо ламаз шен дарна ду, шолгӀа цо шегара иджтихӀад дина, и ламаз юхадарна ду. Цо нийса дина боху дац иза, делахь цунна иджтихӀад дина, цо юхадарна ду иза. КхоалгӀа хьал: أن يجده أثناء الصلاة. Цунна хи карадар ду ламаз дечу хенан юкъахь. Во время намаза, ламазе хӀоьттина волуш уже, ламаз чу воьлла волуш. فإنه يبطل التيمم. Так, эцо ламаз дохор, и таяммум дохор ду цунна. فإنه يبطل التيمم эр ду вай. Цунна таяммум дохор ду вай. لقوله تعالى, АллахӀ Дала аьллан дела: فلم تجدوا ماء, хи ца карийча, аьлла, кара ма дина. ولقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллан дела: فإذا وجد الماء, хи карийча, فليتق الله, Делах кхерийла, وليمس بشرته, шен чӀорах хи хьокхийтийла, хи кхетийтийла. ولأن التيمم بدل عن طهارة الماء عند فقده. ХӀунда аьлча тема иза хин метта хӀуттуш ду и хи доцучу хенахь. فإذا وجد الماء زالت البدلية. Хи карийчи, и меттахӀоттар дӀадолу, فيزول حكمها, цуьнан хьукма а дӀадолу тӀаккха. فيخرج من الصلاة, ламаз юкъара а волий, ويتوضأ, ламаз оьций, ويستأنف الصلاة من جديد, шен ламаз юха керланехьа заново дийр ду цо. مبطلات التيمم. Тема дохош долу хӀуманаш. Дуьххьарниг. مبطلات الوضوء. Тема дохадо ламаз мел дохочу хӀумано. Ламаз керара мел доккхучу хӀумано. لأن التيمم بدل من الوضوء. ХӀунда аьлча тема иза ламаз эцаран метта ду. فيأخذ حكمه. Цо цунна хьукм схьаоьцуш ду. Дуьххьара, шолгӀаниг, وجود الماء مع القدرة على استعماله. Хи карадар ду, иза кхачарца цхьаьна и хи леладан. Нашат. صف طريقة التيمم مع ذكر الدليل. Тема даран некъ бийца далил хьахадарца. اذكر مبطلات التيمم. Хьахаде тема дохош долу хӀуманаш. والحمد لله رب العالمين.